Mira qué ingenioso. Este tipo de tendedero ajustable es muy práctico para quienes tienen balcón. Primero se puede regular su ancho, adaptándose a diferentes barandales. En los extremos incorpora soportes para secar calzado y en la parte inferior pinzas que permiten colgar calcetines. Incluso resulta útil para secar alimentos como verduras. Lo más conveniente es que se puede extender hacia afuera, aprovechando mejor la luz solar.